Hag anavezout a rit Kuzul-meur Penn-ar-Bed? Marteze ho peus klevet e ra gant ur miliard a euroioù bep bloaz hag ez eus 3800 implijad ennañ. Kinnig a reomp deoc'h dijoloiñ e gefridi da geñver poblañs Penn-ar-Bed. Bonjour, nous sommes euh, devant la maison du département, le siège de l'institution Conseil général à Quimper. Cette maison ici a été euh, inaugurée en 1982. C'est une coïncidence euh, intéressante puisque c'est l'année euh, où ont été votées les lois de décentralisation qui ont donné réellement au Conseil général l'ensemble des missions, l'essentiel des missions que, nous accomplissons aujourd'hui. Je vous invite maintenant, si vous voulez bien, à, me suivre et à découvrir l'institution Conseil général, ses missions. En tous les cas, je vous y souhaite la bienvenue. Pevar dileuriad hag 50 a zo e Kuzul-meur Penn-ar-Bed. Divizoù a gemeront da geñver obererezhioù an departamant. Unan eus kefridi pennañ ar C'huzul-meur a zo plediñ gant an dud, forzh pe oad e vefent. Ober a ra ivez war-dro ar re vunut hag e ra e seizh gwellañ evit kinnig ar memes servijoù publik d'an holl annezidi Forzh pelec'h vefent o chom. On peut commencer sa journée avec le Conseil général dans, dans son transport, dans son car. Et euh, on peut, euh, au travers de, de l'accompagnement des jeunes enfants, comme euh, d'une pratique culturelle, comme euh, de, de l'emploi, de, de l'accompagnement d'une entreprise, sans le savoir, euh, bénéficier d'une action du Conseil général. Bonjour. Bonjour, Oui, prenez le couloir qui est juste là et c'est au fond sur votre gauche. Merci. Tous les âges de la vie sont concernés par l'action du Conseil général. Nos services de protection maternelle infantile accueillent les, les, jeunes femmes euh, pendant leur grossesse et, ensuite nous avons un suivi des, enfants jusqu'à leur entrée à l'école. Et puis, après, bien entendu, nous accompagnons euh, les jeunes collégiens puisque nous avons cette responsabilité-là des, des collèges, 63 collèges publics dans le département, que nous réhabilitons, construisons, entretenons, améliorons. Euh, et au-delà du bâtiment, bien entendu, euh, tout ce qui peut concerner euh, la pratique des sports, de la culture ou de l'ouverture vers la citoyenneté. La, vie continue et bien entendu les personnes âgées sont aussi euh, un sujet d'attention de, notre part puisque nous avons cette responsabilité-là à la fois pour euh, euh, prévenir les, risques de, perte d'autonomie, pour accompagner à domicile quand cela est nécessaire et pour accompagner dans des établissements lorsque la vie en établissement devient une nécessité. Kreizennoù obererezhioù sokial, staliet dre an departamant gant Kuzul-meur Penn-ar-Bed, a zegemer ar re vreskañ. Arc'hantiñ a ra ivez ar c'hreizennoù sikour karget da stourm ouzh an tanioù-gwall. Nous disons euh, assez facilement que nous sommes la collectivité des solidarités. Solidarité avec les personnes, solidarité avec les territoires, ce qui nous permet de vivre ensemble dans de bonnes conditions. Harpet e vez an implij hag an obererezh ekonomikel gant Kuzul-meur Penn-ar-Bed, Sikour a ra da skouer staliañ an internet uhelgas. Gwareziñ a ra an endro war lec'hioù dibar evel da skouer Kastell ar Roc'h pe c'hoazh abati Daoulaz. Ar vugale, er skol pe e diavaez ar skolioù, a vez broudet gant Kuzul-meur Penn-ar-Bed davet ar sevenadur hag ar sporchoù. Arc'hantiñ a ra Kuzul-meur Penn-ar-Bed ar c'hevredigezhioù hag a ra war-dro ar sporchoù hag ar sevenadur war ar pemdez, sikour a ra ivez an tiez-karter pe tiez an holl. Ce que nous voulons, c'est que le Finistère soit attractif et soit un lieu de qualité de vie. Alors cela passe aussi bien par les, politiques environnementales, c'est les questions d'espace naturel, de préservation, c'est toutes les politiques autour de l'eau et des, déchets que nous avons, euh, pour lesquelles nous avons un peu une mission d'ensemble et d'organisation générale. Et puis euh, c'est aussi euh, notre façon d'intervenir sur les infrastructures, comment on accède, le haut débit, le ferroviaire, les routes, comment on se déplace, la mobilité, les transports collectifs, le transport à 2 euros depuis maintenant une dizaine d'années. Et puis, euh, comment on accompagne les collectivités, les, communes, les intercommunalités de notre département pour s'équiper, équipement sportif, équipement culturel, équipement de loisirs, comment on les aide à monter des services pour la population. Tous ne sont pas pareils, donc nous ne les aidons pas tous de la même façon, et c'est cela un peu la solidarité. Adkavit an teuliad gouestlet da obererezhioù Kuzul an Departamant 'barzh niverenn Penn-ar-Bed miz Here 2014, ur gelaouenn skignet en ho poestoù-lizhiri pe war ar rouedad www.e barrennig-stagañ mag barrennig-stagañ Penn-ar-Bed.fr.